Kiminta, Kiminta, es grande mulher Kiminta li di Txada Grandi, dona bonita. Kiminta, hoje nu sta li pa nu fazeu es surpresa lindo ki foi um grupo di pessoas ki mandanu li nes dia, nes data tão especial pa bo, pa nu fazeu es surpresa só pa es mostrau o quanto bo é importante, o quanto es ten orgulho di ten bo na ses vida, ok? Nton, antis di nu lé un mensajen, nu ta punha un múzika sô pa pa nha fla-m, pa nha ba ta ten un noson di ken ku ken ki manda faze-u es surpreza. Ba ta obi-m kel múzika li. Bu konxe múzika ki minta? Bu konxe? Ai, bu bai konxe. Nton, minis, Nhos tanbe ki sta na live, nhos ba ta fla-m goi kenha kel artista ki N fla nhos li ki ka sta na Cabo Verde, ki sta na Fransa, nhos ba ta skrebe na kumentáriu kenha. Pimenta, obi mensajen di es algen. Es fla sin, Mamai di nos, Pimenta, oji é bu dia i mais un anu di vida. Parabéns, mamai. Abo é kel mai i pai au mesmu ténpu. Bu luta txeu pa ka falta nada pa bus minus. I nu sabe di bu luta i korajen i tudu ki bu infrenta, mas nunka bu ka dizisti di bu fé. Deus ta sta sénpri ku bo. I Deus ta da-u saúdi, nha mamai. Di parti di kes ki ta ama-u txeu, ki krê tudu di bon pa bo, ki ta faze di tudu pa ritribui tudu ki bu faze pa es. Pimenta ta konsigi fla nha ken ku kenha? Di kel jetu, izatamenti. Kel otu. Kila. Aham. Mas. Eli. Aham. Boa. Exatamente. Exatamente. É esse próprio. É Tila e Nelson. Ok? E bu pode. Quem que bu pode? Elisângela, muito bem. E também. Conte, né? Yeah. Es ki sta li, pa es mostra-u kuantu es ta ama-u, ok? Di kel jetu só pa bo obi kel múzika li, ma kel múzika li kantu el faze-l el pensa na bo, ok? Ma mudjer nu debe trata sima un flor, pamodi si mai é mudjer, tudu é mudjer, ok? Nton, dóna Pimenta, parabéns más un bês, di nos parti tanbê, Mondon sta li pa dizeja-u parabéns, ki tudu ta kóre dretu, ta kontinua ta kóre dretu na dia di oji. Bu ta kontinua ta ser kel pilon di mudjer ki orgulha bus fidjus, ki orgulha bus família, ki bu kria bus fidjus ki grasas a Deus oji dja sta tudu algen ku forsa, ku koraji, baxu di ten, baxu di ka ten, má grasas a Deus el sta tudu enkaminhadu. Deus ta abensoa, ok? Ok? Kontinua ta obi-nu kel múzika li. Nu ta spera múzika finda, minis. Inda N ka oia komentáriu múzika di kenha. N oia si dja ben. Dja N kumesa oia, dja N kumesa oia. Lino e acerta. Nelson di kel jeito, meninos. Ok? Nelson di kel jeito, exatamente. E fla ti amo, mamãe. Ok? Agora ki minta. Dja nu obi música. Na fundo di kel música li, me? Kuzê ki bu ta fla bus fidjus? Kuzê ki ta manda fla Nelson, Eli, Tila, Popinho? Kuzê ki bu ta fla? Eles sta li ta obi-u, Elisângela sta li ta odja-u, Eli sta li, Nelson sta li. Kuzê ki bu ta fla-s? Dizeja-s pa filisidadi pa es. Mas, kuzê más ki bu ta fla-s? Da desejar tudo de que é bom. Da desejar pa kada vez más. Pimenta sa sen palavra. Sai di bai pa pol na live. Oh, bu pinto yo, que minta está ali com nós. Essa tá chora. Não, tá chora também. É. Mas ka bali pena nu lamenta, dja N sai ma ten tristeza, mas. Exatamente. Exato. Exato, exato. Essa só não ouviu manente. É. Que linda! Era assim. É, é nha marido que não. Epa! Que linda, eu ouvi. A vovó, na, marido, a você que fla, mo que tá fla. Minha marido, minha filha. Exato. Ki mi ta fala nessa kuza li, é tudo declaração ali, sabe? Mas ele sempre tá fazendo declaração, sempre fala de ser mãe. É uma pessoa que tem seu respeito. Ah. Deus é pai, Deus é grande. Muito bem. Exatamente, Nelson sempre fala de ser mãe. Se música é prova de valor que está para a mulher. Então, antes de não bem, ele falou, menina, faz com que ela você é que vinda que está brincando com ele. Então, ah, vamos para mim, vamos para mim, para mim, vamos. Não, ele ia no aqui, ele ganhou. Ele, meu, que dia que estava aí, dan vai. Ele nem nada falar com que dia que estava aqui, ó. Bom, 8 horas na Na Cruzeiro. A mim, sentado, não só dá de cama com. Não, né? Tu tem visto fadigado dentro. Dentro, do marido, está fadigado dentro. Agora que ele é bom que você dedica para mim, vai, Nelson. Olha ele. Olha ele, olha ele.